Tere! Kell on saanud 2. Meil on tänases Maa-ameti satiloa tutvustuses 104 osalejat. Tere tulemast! Meil on tehnilisi probleeme, aga üritame nende kiuste viia selle ürituse läbi nii sujuvalt kui vähegi võimalik. Mina olen Lea Pauts, Maa-ameti ruumiandmete osakonna juhataja ning S-taabiga tegelevad kolleegid palusid, et ma teie inspireerimiseks natuke räägiksin sellest, kuidas kosmosefotodega võiks ruumiandmete poole pealt tulla uusi ja toredaid innovaatilisi lahendusi. Maakattest ja veekogudest ilmselt kõik mõistavad, et see on see koht, kus satelliitpildilt on seda infot palju saada. Ja selline tegevus on maailmas juba väga pikaajaline, et Eesti inimesele on omane selline, et me tahame saada avatud andmeid, tasuta andmeid ja S-taabi näol on nüüd siis selline võimalus olemas, et neid satelliidipilte ei pea kuskilt muretsema, ostma, seda barjääri ei ole, et need satelliidipildid Eesti ala kohta ja ka veidi ümbritseva jooksevad meile päris ilusasti koju kätte siia Eestisse. Ja S-taab ise on juba 2 aastat vana, aga praegune satiladu, mida me teile tahame tutvustada, on minu arvates ongi selline nagu S-taabi Instagrami konto, ehk et selline koht, kus saame kiiresti satelliidipilte või S-taabi ennast sellisest ilusast küljest näidata, tekitada sellise kiire infovoo ja kiire ligipääsu koha. Ja selle tänase ürituse eesmärk on siis seda tutvustada, aga ka teid kõiki kaasa kutsuda mõtlema selle peale, et milliseid igapäevaseid ülesandeid satelliitpildi abil saaks teie oma tegemistes lahendada, automatiseerida või paremate tulemusteni jõuda. Millised andmed sealt kaudu kättesaadavaks võiks saada. Et Maa-amet ise sellist analüüsiteenust ei paku, aga Martin, kes hiljem meile siis natuke lähemalt seda satiladu tutvustab, on minul küll tihti sõnasabast kinni võtnud ja neid asju, mida ma olen välja pakkunud, ka uurinud, ehk et kui teil on ikkagi hea idee, võtke ühendust ja proovime leida kas lahendust või sarnaseid mõtlevaid kodanikke. Täna on meil praavis siis üks telefonikõne enne veel. Et enne kui me lähme asja juurde, et teid veel rohkem häälestada sellele lainele. Nii et Triinu, ma loodan, hakkab ühendust võtma. Tehnilise keerukusega läheneme tõesti raketiteadusele ja teiega tuleb oma mõtteid jagama Tartu 2020. aasta aastate daam, kes muidu tavaliselt üldse tutvustust ei vaja. Akadeemik, astrofüüsik Ene Ergma. Head virtuaalsed osalejad. Kui mind paluti esinema sellel üritusel, siis kõigepealt ma arvan, ma peaksin kõigepealt õnnitlema S-Cube'i perele, et nad on teinud uue väga vahva teenuse satilao. Ja teate, kui ma seda lugesin, seda asja, siis tuletasin meelde, et alles nii vähe aega tagasi, nagu 15 aastat, kui me esmakordselt tulime kokku meie kosmosepoliitika ekspertgrupp või töögrupp sel ajal ja me alustasime täitsa lootusetut asja, et me mõtlesime, et kuidas Eesti saaks jälle uuesti oma nina pista kosmose ukse vahele. Tol ajal see tundus paljudele niisuguse ulmelise projektina, et nii nagu minule heideti ette, ma olin sel ajal Riigikogu esimees, heideti ette, et Eesti lapsed on näljas, aga te tahate uuesti kosmosesse minna, see on teie enda hobi. Ja paljud niisugused palju oli skeptikuid.
Aga sellegi peale me alustasime ja tasahilju, nagu te teate, me jõudsimegi selleni, et me saime juba nüüd 6 aastat tagasi Euroopa Kosmoseagentuuri täisõiguslikuks liikmeks. Ja ma tahaksin öelda, et just selle aja vältel oleme saavutanud päris palju, kui arvestada seda, et see ei ole eriti lihtne asi tegeleda kosmoses. Ja EstHub on üks nende meie edu punkte ja ma arvan, et Gesati ladu tuleb ka sellest üks toredaid asju. Asi oli selles, et kui ma tol ajal 16 aastat tagasi veel hakkasin tegema mööda Eestit, sõitsin ringi ja rääkisin paljudes kohtades, milleks ikkagi meil oli vaja kosmosesse minna. Ja ma seletasin seda, et vaadake, kui vahva. Ma näitasin 2 pilti, need olid meil teadlaste poolt ostetud pildid. Modise pildid näiteks 2002. aastal, kus siis me nägime Läänemeres, kuidas vetikad seal vohasid ja teine 2006, kui ilus oli Eestimaal, oli jääga kaetud ja me nägime, kus siis oleks võinud üle mere minna isegi mööda jääd ja kus oleks võinud jääteid teha. Ja tol ajal oli see niisugune täielikult fantastiline asi ja loomulikult iga pilt paksis päris kõva hinda. Ja nüüd on meil tekibki võimalus kasutada selle Kopernikuse Sentineli andmeid faktiliselt reaalajas. Ja see tähendab seda, et meil tulevad andmeid, nagu öeldakse, need tublid töömehed, keda ilmselt igatsevad taga kõik ärimehed, et neil oleks töömehed, kes tegutseksid 24/7 ja tõesti satelliidid ongi niisugused tublid ja ma võin tuua teile ühe toreda satelliidi näite, kes on tegutsenud 31 aastat, see on kurikuulus Hubble teleskoop. Aga teate, mis tekib siis üks niisugune pisikene aga? Tekib sellest, et Hubble teleskoop, kes on nii kaua saatnud meile informatsiooni, on ta toonud nii palju uusi andmeid, et maailmas ei ole nii palju astronoome, kes oleksid suutelised kõik need andmed läbi töötlema ja sellepärast nad tegid juba ammu aega, et kõik need andmed on vabalt kasutatavad. Et ükskõik, kes soovib, võib tulla neid andmeid kasutama ja teha oma töö ära. Ja kõik teised oleksid õnnelikud, et ometi midagi jällegi jõudis inimeste kasutusse. Ja ma arvan, et see samane idee, et pakkuda välja neid pilte vabalt, on minu meelest suurepärane, seepärast, et me iialgi ei tea, kust tuleb hea idee, ega see ei pea olema mitte professori peas, see võib väga tihti olla ka noore 15-16-aastase kuti peas, tüdruk või poiss, ükstaskõik, kes mõtlevad välja midagi väga vahvat ja see on minu meelest väga suurepärane asi. Ja sellepärast ma arvan, et kõik niisugused asjad, kui me pakume välja ühiskonnale, vaadake, võtke, kasutage ja te saate sellest kindlasti kasu ja see toob ka väga palju uusi inimesi juurde, mitte ainult rääkima, et kuidas me peame loodust hoidma ja kuidas me peame loodust kaitsma. Loodus hoidmine ja loodus kaitsmine peab olema reaalne. Ta peab olema selline, mis toob meile kasu, aga mitte ainult puhas jutt, et me peaksime seda tegema. Nii et ma arvan, et ka see satiladu annab meile võimaluse oma loodust vaadata hoopis teise pilguga. Nii et ma tahaksin kõiki tänada ja Sentineli 2 ka, kes praegu lendab ikka kogu aeg meie juurest läbi. Nii et aitäh teile kõigile ja loodan teile, et see projekt saab kunagi tulevikus, me saaksime selle üle väga tõsiselt arutada, mida see projekt on meile toonud. Suur tänu! Suur tänu teile ja sõnajärje võtab nüüd üle. Alustame sellise näitega, et võtsime lahti 2015. aasta ühe pildi. Ja tihti küsivad inimesed, et näiteks Lääne-Eestis, et sagedane küsimus,
kuidas on võimalik ja millisel aastaajal saada kuiva jalaga Viljandile. Ja sellise küsimuse vastus ongi võimalik praegu saada, kui me näiteks 2015. aasta kohta vaatame, siis erinevad värvikihid, mis meil on. Näiteks kõigepealt on meil tavavärvid, mis on kõige tuntum ja arusaadavam kaart. Pärast on võimalik proovida sellist, mis näitab taimkatte intensiivsust ja selline pilt võimaldab meil siis aru saada nii taimkatte levikut kui ka vee olukorda. Ja võrdluseks, kui me nüüd sama piirkonda vaatame 5 aastat hiljem, näiteks sellel aasta samuti augustikuus, siis on näha, kas on toimunud muutusi ja millised muutused. Nagu me näeme, siis siin piirkonnas väga ei ole muutusi toimunud. Teine huvitav võimalusindeks, mis meil siin on veekogude jaoks mõeldud ja näeb välja taoline, kuigi siin ei ole pilt nii terav, sest siin on kasutatud 20 meetri lahutusega ühte infokihti. Teise näitena võime vaadata näiteks samas piirkonnas, kus on meil Kuressaare ümbruses paiknevad suured veekogud. Ja ka siin on valikuvõimalus kahe levinuma indeksi vahel ja võrdluseks vaatame ka 5 aastat tagasi ja siis on pilt selline. Indeks on kasulik ka järvede kinnikasvamise ja üleujutuste nägemiseks. Ja üks tüüpilisem asukoht on meil näiteks ühendus Saaremaa ja Muhumaa vahel, kus see tuleb hästi esile. Lisaks on võimalik kogu neid kihte vaadelda ka QGIS-is või muudes GIS-tarkvarades, aga praegu on rõhk sellel, et neid oleks võimalikult lihtne igaühel näha. Siin võib võtta veel ühe kuupäeva, näiteks sellel aastal sisemaa kohta selge päev ja näha kuidas on, võtame siin näiteks ühe Kirde-Eesti huvitava piirkonna. Ja ka selline on võimalik ja tegelikult, mis on isegi veel huvitavam, me näeme ka
Soome ja Eesti vahel paiknevaid huvitava kujuga saari. Ja ka selle puhul on võimalik vaadata, milline ta näeb välja harilikult silmaga vaadates ja milline ta näeb välja läbi erinevate indeksite. Martin, kas ma tohin sind korraks katkestada? Meil on tulnud üks küsimus, et meil jäi alguses ütlemata, et ärgitame teid ikkagi küsimusi küsima, sest Martin on meil siin olemas ja saab neile kõige parema vastuse anda. Ja küsimus ongi siis, et kas NDVI kihil punane tähendab vetikat? See on lõpuni valideerimata, aga üsna palju on ta olnudki korrelatsioonis nii vetikate kui ka kinnikasvamisega. Järvede kinnikasvamisega siis. Aga tänan siis hea küsimuse eest. Lisaks on võimalik näiteks näha talviseid pilte, kuna sellel suvel oli siin on nüüd üks siis Kirde-Eesti huvitav piirkond. Ja võtamegi näiteks mõne teistsuguse näiteks ütleme see indeks on täpselt siis mõeldud veekogude jaoks ja nagu me siin näeme Narva jõepiirkonda ja rõhutan siis veel kord üle, et võrreldes varasemate lahendustega, mis Eestis kasutati, on kasutaja mugavuse peale mõeldud eeskätt, et ei oleks tarvis spetsiaalseid tarkvarasid ja andmed oleksid ligipääsetavad igaühele ja hariliku veebilehitseja kaudu muuhulgas. Mis puudutab siis tõepoolest on see punane värv NDVI puhul, kui väga täpne olla, ta on vahemik 0 kuni 0,1. Et tihti meil on näiteks ütleme Ida-Eesti poolel on, kui me vaatame näiteks kaart, on siin lahenduses samuti kasutatav, et orienteeruda paremini. Et põhimõtteliselt näiteks ütleme siin on Endla järv, mille puhul on näha servadest, et ei ole päris selge veepiir ja mõned teised huvitavad näited asuvad näiteks on siin kättesaadav ka Läti ja Läti puhul on samuti näha, et ei ole väga selge veepiiriga Lõuna-Eestist allpool järved ja vaadates läbi
veekogude indeksi on näha, et siiski vett on, aga tõepoolest rohtumine vetikab. Ja üks huvitav valevärviskeem on siin ka näiteks selline, mis on varem kohandatud ortofotode jaoks, aga samas, mis jällegi on tegelikult väga mugav, et näha linna erinevaid ja maastiku erinevaid struktuure. Ja siin on meil jälle üks Läti järv. Ja kui seda nüüd vaadata läbi teiste võimalike indeksite, siis on, ma toon ühe näite veel Lõuna-Eesti poole pealt, et näiteks ütleme, on näidis sellisest normaalses seisundis järvest, mis on siis Võisujärv, nagu me näeme. Ja põhiliselt ongi lahenduse idee, et oleks võimalik andmeid saada kiiresti ja lihtsalt kätte. Ja näiteks me võime võtta ka siit praeguse lähiaja näiteks märtsikuu või tegelikult on veel parem, on veebruar. Ja selle puhul me näeme, kuidas näeb välja sellel talvel. Ja eriti, kui me vaatame näiteks teistsuguseid indekseid, näiteks selline, mis on samuti, mis on eeskätt talve puhul, siis selline näide ongi meil üks viimasel talvel esinenud ja nagu näha suhteliselt illustratiivne ja just siis nagu jää nägemiseks ja põhimõtteliselt näiteks on Soome lähistel, et on siis võimalik nagu teada, millise vahendiga ja millal on võimalik liikuda. Ja siin on meil näiteks Pärnu laht, mis oli sellel hetkel jääs, aga samas oli Liivi lahes natukene teistmoodi olukord. Ja mis puudutab, ma võib-olla nüüd jõuan siis nagu kõige olulisema kohani, et mis puudutab siis neid valikuvõimalusi, lisaks on, et võimalik ise muuta näiteks selliselt ja tulemus on, et me saame näiteks, kui me võtame mõne suvisema aja, et
saame kujundada mitte ainult siis kujundamise enda pärast, vaid samuti, et saada selle asja teine nimetus on siis, võib ka öelda, et ideekorje selleks, et rohkem avastada võimalusi, mida andmed pakuvad. Ja mida võib öelda ka praeguse andmete valiku kohta, et kui me võtame, nüüd me saime kätte sellise klassikalisema ja võib öelda, et informatiivne on ta sellel põhjusel, et lühikese lainepikkusega sinine lähiinfrapuna, mis on keskel ja lühilaineline infrapuna, mis on kaugemal, mis silmaga ei ole nähtavad ja sellised kanalid toovad informatsiooni palju juurde. Siin on meil Matsalu laht näiteks ja selles mõttes, et julgustan siis andmeid uurima ise ja avastama. Siin on meil ka siin Tallinn ja on näha, kuidas linna struktuurid tulevad hästi esile. Ja samuti siis näiteks Ülemiste järv ja Männiku piirkond ja kõik, mis jääb allapoole. Aga üldine osa praegu on arvatavasti jõutud ära rääkida, et kui on küsimusi, siis võib vastata.